Government of Assam Labour Welfare Department pen Borsing Teron arong LP School ahem along awareness mate chethan chepare amei kepaman pon. Pini Hamren rongsopi Agriculture Department pen Environmental Sustainability and Amrit Vrikshya Andolan ajaimek kedeng pon. Pi Basapi Teron mek chechar chidet ajok amek chelangji aphan kerap kachohang. Singhason Jutang Havar Amei pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei keseng pon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Government of Assam Labour Welfare Department pen Borsing Teron arong LP School ahem along awareness mate chethan chepare amei kepaman pon. Pini Chiti achiklo niphai 17 arni adap apor pen Borsing Teron arong LP School ahem along Government of Assam Labour Welfare Department atum Diphu pen Srimati Chongboi Leozium, BOCW Assistant Labour Officer lapen Srimati Aparna Kindol, Labour Officer anparta Awareness in-charge Deben Kro atum vangsi Assam Building and Others Construction Workers Welfare Board along keboidet arat atum joike pen anuttin abangphutin ta men kachethapdun pen labours card chepalongdun ra sorkar mate government pen kipipon son 17 mate 16 benefits sose avarsai keme joike pen kachepalongdun pameji aphan pura awareness mate chethan chepare amei kangni pon. Anparta bangso scheme mate varsai along penang an keboidet mate chongdat chetelo atum ale chepalongdunlo puta mei along thanpon. Lasi kevangji lang arni kadokave keboidet arat sitame bangso sorkar mate government pen kethekpi avarsai cho-endun hur nangji pusi Government of Assam Labour Welfare Department pen than pachinipon. Pini laso awareness kipi nangkok alamthe ke lapu heno je la Govt of Assam lapen de laso labour aphuthak pini an ardi do. Lasi laso aphuthak nelitum arong arong ta laso awareness pidam. Lapen de laso awareness kipidam pen i keduk kelak aphan pini an akerap avarsai longponji. Mane laso abangke isi office dore. Jitu niki Parokha to Diphu an abangke dak Diphu si office lo. Lapen te West abangke West doverlo, Bokajan ta Bokajan si dolo. Laso labour office abangke. Hala dak BOCW pu laso mane officer atum mane office tin chingni re bajar. Lapen te hapu apuni lapu, lapu ne hapu lapu lason abangke chekap abang ave. Anke nangli kachini ateng pen la non nelitum Karbi atum labangso benefit along kelongdun atum do-iklo ma nangli kachini ateng pen? Neli kachini ateng putangte neli kachepaduk akam si neli chethanponpo. Neli 2019 pen laso akam chepaduk arong arong awareness program neli damlo. Pini dam pen 2021 aningkan and lason isi thedung, lason itum Diphu along and isi project atum laso aphuthak and pilo laho, heri nangpilo, training nangpilo. Laso training nangpi pen hadak student maximum 400, 600 lason hadak laso kecharlidun avarsai longdun. Lasi halaso kecharli avarsai longdundet pen alanglitum pini alanglitum account along poisa lason kachethap ta dolo, lapen te pini an atum ke laso and ajak dingklui pen kechonghong. 2021 aningkan dodet pen ningkan si adak ansi laso poisa chelonglo, pini alanglitum laso aphuthak aning kekarong, lapen te mane along abangke 15,000, mane along 20,000, mane along 30,000 lason kachethap ta do. Lasi halatum abangke pini laso akam, laso card keklemdun pen, kelong pen ale kechelongpo ke alanglitum life along fast lo pusi alanglitum neliphan kechoro piponlo. Neli kachinine atum aphan ne pachini ingtungpik lapen te atok ano kelut aphan ne bor-ipik lapen te neli bor-i. Neli nekeng pen ta dam re titik ahut pen ta monit atum lahai nangchinine, neli jarong chevek ponlok mate banner ponlokpo mane atum ke nangphere ason ta do. Ta nonpu halaso damdet pen kachinisi and 40%, 50% ke itum Diphu to Parokha an kechini atum si ke-onglo. Kevangve atum aphan ta neli jasemet chukedamtang tarik 1 pen neli order chu-ensi awareness program bibomlo, Bokulia lapen te ladak Diphu laso dak an abangke non akimi ta neli laso registration kori aphan alangtum aphan thanponbomlo. আজি এইটো ৰংখিমি গাঁৱত ইয়াতে স্কুলত আমাৰ গাঁওবুঢ়াই মানে এই এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰাম পাতিছে। এইটো আপোনাৰ BOCৰ আছিলে, Building and Other Construction Workers Welfare Boardৰ। আমাৰ তাত মানে কনষ্ট্ৰাকশ্যন ৱৰ্কাৰ্ছ বহুত আছে ডিফুতে, তেওঁ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো কৰাব লাগে। সেইকাৰণে আমি আজি এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰামৰ কাৰণে ইয়াতে এটা মিটিং পাতিছিলোঁ, য'ত মানে নিৰ্মাণ শ্ৰমিকৰ মানুহবোৰ জড়িত আছে, তেওঁলোকে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনটো কৰাব লাগে আৰু বেনিফিটছবোৰ ল'ব লাগে। সেইকাৰণে। গতিকে এওঁলোকৰ কাৰণে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কেনেকে কৰিব বাইদেউ? তেওঁলোকে ফৰ্ম এটা আছে, ফৰ্মটো ল'ব লাগিব আৰু এপ্লাই অনলাইন আজিকালি হৈ আছে। ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন ফিজবোৰ ডিপ'জিট কৰিব লাগিব আৰু তাৰপিছতে বেনিফিটছবোৰ ল'ব লাগিব তেওঁলোকে। মানে সিহঁতে আই কাৰ্ড পাব? য়েছ, BOC card পাব তেওঁলোকে। Registered construction worker হৈ যাব তেতিয়া তেওঁলোকে। তেওঁলোকৰ আই কাৰ্ড পোৱাৰ পিছত কি পাব বাইদেউ? বেনিফিট বহুত আছে, যেনেকৈ one time educational scholarship আছে ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে। হয়। তাৰপিছত আছে আপোনাৰ এডুকেশ্যনটো আছে, তাৰপিছতে মেডিকেল এছিষ্টেঞ্চ আছে, ক্ৰিটিকেল ইলনেছৰ কাৰণেও আছে। তাৰপিছতে এজন কাৰ্ড হোল্ডাৰ যদি ডেথ হৈ যায়, তেতিয়া ডেথ বেনিফিটো পাব। তাৰপিছত এক্সিডেণ্টেল ডেথ বেনিফিটো পাব যদি এক্সিডেণ্ট হৈ ঢুকায়, আৰু পেঞ্চন বেনিফিট হয় আফটাৰ 60 ইয়াৰ্ছৰ পাছত পেঞ্চন পাব তেওঁলোকে। Labour card atum kevang. Lapen nelitum ning arongpiklo, lapen nanglitum newslight atum aphan ning arongpiklo, athema lapuson ho. Nelitum 2001 aningkan alangli dak vanglo, awareness program nangpilo. Laso awareness program pen nelitum chinidunsi nelitum laso avarsai kachinidun aphan bor-ilo. Lasi bor-i pen ke pini kechun arnisi nelitum ke chetheklonglo. Athema nelitum ladak keduk kelak din hajira kachongdat atum saide adon tin ta nelitum longle phelang ave. Sitame laso labour card awareness program 2001 aningkan kevang pen nelitum ali chendunlo. Laso ali chendun pen pini kechun arnilo. Tamane nelitum account along poisa chethaplo, mane 10,000 keparet saide. Lasi nelitum alangliphan choro pen nanglitum aphan ta kepachethangji aphan nanglitum aphan ta chorolo. Lasi nelitum Moherjong hala Krosar ta pulo pen neli ta bor-idunpiklo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Pini Hamren rongsopi Agriculture Department pen Environmental Sustainability and Amrit Vrikshya Andolan ajaimek kedengpon. Pini niphai 17 arni Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along Agriculture Department pen Amrit Vrikshya Andolan ajaimek kedengpon. Labangso thengpi ke-e kesom asai angdeng along akehai Biswajit Rongpi, District Agriculture Officer DAO, akehaipi Kabin Milikpi ADO, akehaipi Mandana Saiki SDO lapen ongdung saikhi atum pen labangso asai angdeng pachunpon. Labangso ke-e kesom along amuk ave alesu ajon kithi atharve lapen agarvut kadokave 156 arong som-eponlo. Tangte pini tarik 17 arni September 17 pulo, ilitum Assam government ahin pen Amrit Vrikshya Andolan pu Guinness Book of World Record keklempon kemang do, la thengpi thengphrang ke-epon abang. Lasi nelitum Agriculture Department West Karbi Anglong District Agriculture Office pen nelitum son thom eponlo, lake Chondon arong, Ogor arong, lapen Mahogany arong, lapen nelitum pangrumpet rong 156 eponlo. Laso aputhak nelitum pini Agriculture Department field along keklem lapen office along kangni itum pachetongpon-er ajok nelitum akaprek ta ke-epon do, nelitum demonstration kepaklangpon do, labangke tharve eponlo, Amrapali pu hai, kene akithi arong abanglo, pathe daprangji abanglo, lapen lisu eponlo nelitum seedless abang, amuk ave lisu abang. Lasi nelitum department ke pen kemangpon ke lapulo, lahai arong pathepo lapensi arongso ta bonaiponpo, lapen mo non aphi monit atum aphan ta kejoi pen ronponpo pu abangsi mathaponlo. Lasi pini arni abangke ahok pen ining charong ta memelo, lapen Hamren asonson adim ta nelitum demonstration nangpaklangpon thek agriculture ahin pen ke ning charong alamlo. Thengpi abangke ahokpet ke lasi ahem ahemsi pache-e rep toi. Athe mane lang abangke pidunbom ning. Lasi nelitum abangke dak abangke farm pinak apot, nelitum abangke monit do ladak abangke keklem abang bangkep ni do. Lasi alangtum ahin pensi arnivang ta lang echorponji abebostha abangke klemponpo. Lasi arong thiponlot abangji pu abangke nelitum mathaponpelo la abangke. আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং হামৰেণ district agriculture officer, কাষতে আছে আমাৰ এইখন, ডিষ্ট্ৰিক্ট এগ্ৰিকালচাৰ অফিচাৰৰ আণ্ডাৰত আছে প্ৰজনী অৰ্চাৰ্ড। তাত আজি আমি অমৃত বৃক্ষ আন্দোলনৰ উৎসৱটো পালন কৰিছোঁ, চেলিব্ৰেট কৰিছোঁ। আমি আজি বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ গছৰ পুলি ইয়াত লগাইছোঁ। মেইনলি আমাৰ আগৰ গছ, মেহগনি আৰু চন্দন গছৰ পুলি লগাইছোঁ আমি। আমি 156 নাম্বাৰ্ছ অফ পুলি লগাইছোঁ ইয়াত আজি আমি। আৰু আমাৰ সকলো ষ্টাফ, আমাৰ ইয়াতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ছটা চাৰ্কল আছে, ADO circle, টুমপ্ৰেং, ডংকা, আমৰি, চিনথং, তাৰপিছতে খেৰণি, ডংকামকাম, সকলো চাৰ্কলৰ সকলো ADO, আকৌ তাৰপিছতে আমাৰ district agriculture officer, তাৰপিছত আমাৰ তাত ইয়াত সকলো AEA, প্ৰতিটো এলেকাৰ সকলো আহিছে। আহি পেলাই আমাৰ ইয়াত মানে এটা সঁচাই উৎসৱৰ নিচিনাই হৈছে। সকলোবোৰে আহি খুব ফূৰ্তিত আমি আজি গছ পুলি ৰুইছোঁ। তেনেকে আমি আজি বৃক্ষ মানে চেলিব্ৰেট কৰিলোঁ, বৃক্ষৰোপণ festival type. Thank you. Hamren pen Daniel Terang report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Singhason Jutang Havar Amei pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei kesengpon. Pini Chiti achiklo niphai 17, 2023 arni Langbung Dingpi Chengcharli ahem along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei kesengponji aphan adap apor porphai 11 malom pen mei ingniponlo. Singhason Havar Ameiphu Jiten Ronghang mei chepahemphuponsi konchungbang Mohendro Ingti ahin pen chetongdun pen alohi aphan pachiniponlo. Bangso amei along alohi lunsepo Trinil Rongphar, Dhorom Teron, lunsepi Manimka Kropi lapen abarim jutang kachinghon kethe keding atum chetongdunsi mesen pen pachun thekji aphan Tirikam Amei lapen sub committee sengponlo. Chetong sar pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Meiphu Sar Amarsing Tisso, Singhason local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM aphan piponlo. Working President Mensing Ronghang, Ipising Bey, konchungbang Atis Terang, rapchunbang Horen Terang, saihemchunbang Kensing Kro, pachethang Joysing Senar, Fuding Lawrence Rongpi, lasonsi kaprek kaprek asanchom arpu chepekponsi kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mesen me-et alir alon pen jutang jubat lam lun tomo pangchopon nangpo lapen momo a-ove atum pachiniponji aphan lukhimo thui sapapon nangji puta chethanpon rinti. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Basapi Teron mek chechar chidet ajok amek chelangji aphan cherap kachohang. Kedamtang niphai 16 arni lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora Chandra Sing Rongpi arong amekar Karlitang Mohen Teron lapen Rebecca Singnar pi asopi Basapi Teronpi lo charlibom ahut kachingkoi pen amek chechar chidet ajok amek chelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kachari lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Lasonsi bangso keduk kesung alam Basapi Teronpi pen tame nangpachinidun. Ne lo charlibom ahut pen ne mek chechar chidet ajok non neli kai along keduk kesung chechak nangkoklo, athe ne hem ne chekli ne korte sitame ave, neli pai pen ne chotlo. Neli mek chechar chidet ajok ajat asai ta choklemdun thekthedet ajok neli paisi keduk kesung along an tame nangchechak nangkoklo, lasi ne mek chelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan sitame ne pirthe amek kachechardun thekji aphan nangrap-vek tha pusi Education EM Richard Tokbi aphan Basapi Teronpi pen kerap kachohangpon. Lapen hapu Karlitang Mohen Teron angjir Kache Teronpi pen sitame choningripon bangso oso aphan majok ta kanghon abang ave, asarpi inutvet si chelana nanglo, latum pisoso banghini vet. Hemso abangke nanglitum kanghon pen nangpilo. Ning ingsampiklo bonsitame non bangso mek puthot kachechardun pen api inut aphan kachelang thekji aphan nangrap vek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kerap chohang pen choningri pon. Sapi Teronpi. Teronpi. Tangte la nangli mek kachecharche pu mentu pen lo nangli than pachini ma? Arjuding-olo. Arjuding-olo, nangli ha bihek ako pen ma? Ha bihek ako pen. Kalangli. Jo, la thekap chal pen jo. Jo, ako pen pen jo. Kalangli, nangli school charli bomlang ma halaso ho? Halaso ke ne me tu charli po. Kalangli, nang ko-an lo kecharli angdeng halaso ke? Kan, ni me yang charli. Nang class ke ko-an lo halaso ke? Jo, class ke class 7. Class 7? Class 7 na? Class 7 ahut pensi nang mek avedetlo ke di. Non nangno abangke arjulong pame bo? Arjulong. Nang ri nangkeng ta thangthe ke di. Thangthe. La nang mek abangke checharchedetlo. Mek abangke checharchedet pa jalo. Tangte ladak nangtum ke bang an lo hem kedo ke? Banghini. Banghini. Komat mane? Ne bangkap lo. Komat abangsi dolang? Ipei aphan ta than na ha. Ipei, ne ipei kedo. Nangli hem sarpi abang kedo. Do, do. Nangli hem sarbura abang avelo. Ante nangli korte atum do ma? Do. Nangli korte do? Do. Konat tong? Kene, Inchika kedo. Ha? Inchika abang kedo. Kalang ma? Hu, Inglong. Inglong si do. Ante non ladak kedo ke nangtum banghini avelo? Banghini ave. Piso so banghini avelo? Banghini avelo. Tangte laso alam aputhak nangli mek kachecharchedet alam aputhak nangli kopilo nangli kerap kachohang kethe keding atum aphan la nangli mek so chelangji aphan abangke? Chohang ke athai lo. Nangli la nang mek kachelangji aphan tangka pen ne kachohang ba keso kachelangji aphan nangli komat aphan lo kerap kachohang ke? Kerap chohang ke ne ante. La, kerap chohang ke ne. Ne mek kotol pa ma nanglang tha, nanglang tha ko jalo. Nanglang ho, chok si. Nang mek kotol si bilbon ma, do ma ave ma la, chok ti nang ro ma nang ro ave ma. Kota le. Nang ro ma nang ro ave ma. O nang ro, nang ro ta. Mek alo pisi do ma, pulo, o do. Me la sangti nang ro po. Sangti nang ro pon chot. Sitame halaso nangli tangka poisa cholongle thedet masi se chelang longledetlo di. Tangte labangso non nangli se kachelangji aphan abang nangli komat along lo kethe keding along kerap kachohang la dak Duarbagori ke education EM do Richard Tokbi alangliphan kerap kachohang lapen ke ako Doctor Numal Momin do alangtum aphan nangli kopilo kerap kachohang ke? Kachiningri. Do, do, do lo, kerap kachohang, do, do, do lo. Kerap kachohang ke sar atum aphan. Na, ne lang tha, ne keduk abang pu dolo. Kaziranga pen Robelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.